tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, bienvenue dans l'émission Parole d'artiste. Parole d'artiste, l'émission qui reçoit chaque semaine des artistes de La Réunion, mais aussi de l'océan Indien. D'aussi, d'aussi. Ouais, ouais, je connais quelqu'un qui s'appelle Dossi, mais aussi de l'océan Indien. Aujourd'hui, dans cette émission Parole d'artiste, on a le plaisir d'avoir avec nous un groupe, que dis-je, une famille, la famille Chrislo. Et bien entendu, Chrislo, c'est comme Christian, on a Christian avec nous. Bonjour Christian. Bonjour Jean-Claude. Christian Grondin. Christian Grondin, voilà, exactement. Chrislo, hein. En chair et en os. En chair et en os, c'est Christian. É a koté, nou néna ti madam i ri bonpé, té, alor, kan sa ékout, Émilie Ivara. Oui, c'est moi. Bonjour, Émilie. Bonjour. Ça va bien, hein ? Ça va très bien. Ah, ouais, ouais, ouais. À chaque fois, m'avé du mal au départ, hein. Maintenant, non, hein, ma fine géri, hein. Entre Émilie et Emmanuel. Emmanuel. Comme tout le temps, de moi, ouais, ouais, mi pans, mé pa tout sèl. L'habitude. Mé moin, ma fine géri maintenant. Les autres, mi koné pa, hein. Moin, ma pri médikaman pou sa. É Christian, Chrislo, sé, ma di aou, in group, plis k'in group, in famiy. Alor, sé koi Chrislo ? Ben, Chrislo, sé, on va dire, c'est une boîte de production, on va dire comme ça. Ouais. Épi, mi di, ben, néna kèlk artis dan sèt boit-la. Mé kom mi di, kèlk artis dan sèt boit, an fèt, néna pratikman tout lé artis de l'île, é osi dé Morisien, tu vois. Donk, mé Chrislo, sé in boit lé pa fèrmé, lé ouvèr a tout le monde. Pé produi, mi pé dir koman produi lalbom ou pa, mi di, mi fé la sèn, donk, c'est, on peut dire une grande famille ou... Une grande famille, Chrislo, hein. Et Chrislo existe depuis combien de temps ? Ben, Chrislo existe depuis 2005. 2005. Depuis 2005. Auparavant, c'était que l'association Analyse, avec les règlements qui changent, une société n'est pas gérée comme l'association. Donc, du coup, on a remonté la société Chrislo, pour pouvoir pallier à ce qu'une association peut pas faire. C'est-à-dire que pour pouvoir payer quelqu'un, il faut déclarer, il faut patati, patata. D'accord. De toute façon, Christian, nou lé la ansanm ziska talèr, hein, mé Émilie osi lé la avèk nou. Pourquoi ? Ben, la raison est simple, c'est que Émilie aussi fait partie du groupe Chrislo. C'est ça, Émilie ? Oui, et puis un bon moment déjà. Un bon moment déjà. Des années. Depuis combien de temps ? 7, 8 ans, un truc comme ça. Ah bon ? Eh ben, mi savé pa sa. Et Émilie, un jour ou l'autre, quand on a été contacté par Chrislo, qu'est-ce qui a fait que, à un moment donné, on a décidé d'intégrer un groupe comme ça ? Pas quoi, plus facile d'être en solo ? Non, mé an fèt, sé ke, ben, a la baz, an tan ke koris. Donk, kom mi té déza koris pou Magnan, apré pou in ta de group osi. Ben, apré, ben, mi trouv ke Analyse, sété bien, moin. Ah. Mi èm bien, moin, sé Analyse. Pou rès osi lontan ke sa, i vé dir ke lé bien, hein, la Magnan, bien. Analyse apré. Voilà. Et puis après, dans le groupe Chrislo, le groupe Analyse, na pa mal de pèrsone, hein, na des grands noms, hein. Émilie, un grand nom de la chanson réunionnaise. On a Cédric aussi, qui à l'instant va rejoindre nous. Et puis après, beaucoup, beaucoup d'autres personnes aussi, hein. Anise aussi. Anise aussi. Qui ça encore d'autre ? Emmanuel Ivara. En fait, il y a Emmanuel, il y a pas mal de monde qui est passé par, on va dire par Chrislo, parce qu'il y a aussi Analyse en amont. Et puis, si on faut remonter 10 ans, il y a pas mal d'artistes. Ouais, donc, ouais, ouais. Et puis, on peut la citer une Mauricienne aussi, il y a Luana, il y a Sylvain Kalicharan. Après, si nou sort la mèr mèm, il y a Gordon Anderson, il y a Manu Lima, ke té la Réunion, mé sé koi, la famiy, on dirait Chrislo. Après, au niveau vocal, il y a Mapéré, il y a Manou, il y a... Mé ékout in ti kou avèk Émilie. Émilie, kan ou lé dan in group konmsa la, hein, kosa le group i pé aport aou de plis ? Èske sé pou lékritir, sé pou la mizik, sé pou lanbians du group, sé pou le fèt ke ou gingn pa mont tousèl sur le podium ? Ah non. Kosa i fé ke, kèl avantaz na d'èt dan in group konmsa ? Eh ben, l'avantage, c'est que c'est l'ambiance plutôt, hein. À la base, c'est l'ambiance, oui. Ouais. Après, ou sympathize, après, il y a famille en quelque sorte. Ouais, ouais. Néna des entraides aussi, par exemple, hein. Ça même. Et après, plus famille, on considère comme famille après. Ah ouais, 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 ouais. On préfère comme ça que amis, hein. Ouais, ouais. É kan out bann morso, néna kèlk-in konmsa, ékri par lé manm de Chrislo aussi, de l'Analyse aussi. Hein, néna dé jan ki ékri dedan pou d'ot, ki échanj osi, d'ot ki fé la mizik pou lé pèrsone du group, koi. Hein ? Sé sa in ti pé, Christian ? Ben, dizon pou la mizik mèm, il y a Cédric. Oui. Ke tout le moun i koné, Cédric Grondin, sé mon frèr. Donk, pou Émilie, sé plito Cédric. Cédric. Voilà. Et puis, mi di pou, par exemple, Yves Ève, c'est plutôt moi. Tu vois, pour Giovanni qui était avec nous avant aussi, il faut le dire. Donc, tous les titres de Giovanni dans Analyse, ben, c'est moi. C'est pas Cédric, pour Analyse, c'est moi et c'est Cédric aussi. Donc, la base au niveau texte, c'est moi et Cédric. Au niveau composition, c'est bonpé Cédric et Yves Ève pour Mapérine. D'accord, alors, ok, alors. Hein. Émilie, sé dèrnié tan, na pa vi aou tro. Pa tro, in ti pé, in ti pé kan mèm, non ? Pa tro, ouais. Apré la sorti d'ot morso ke la kartoné, mi diré mèm plis ke la déshiré, mi pé dir sa ? Oui, bien sûr. Anou déshir osi, isi. Avèk out morso Premier pas. Premier pas. Premier pas, hein. Alors ça, c'était quoi ça ? C'est pareil, un cadeau Bondié, quoi. On dirait, hein. On dirait la tonm konmsa. Parce que ou koné ke néna dé pèrsone ke la dû anvié, hein, pour avoir eu un morceau comme ça, parce que tout chanteur, i shèrsh in pé konm dé shèrshèr d'or, zot pépit d'or, la, hein. Hein, pou dir, ah, mi trouv in pépit d'or, mi arèt èk sa, mi sa ropoz amoin in pé, hein. É tout chanteur i shèrsh son morso, la. Èske ou pé dir ke Premier Pas, pétèt, sé out morso ke la fé vréman, qu'Émilie Evara... Sé pa mi pé dir, sé ke sé le morso ke la fé amoin, an kèlk sort. Ouais, ouais. É apré, bin, sé Cédric, hein, sé Bonne Parole. Ouais, ouais, ouais. Cédric. Ouais. É in késtion toultan mi poz é ke mi èmré bien in zour avoir in répons. André, mé non, non, lé difisil défoi, hein. Imazine ke défoi, i di konmsa ke i vo myé èt in bon niméro 2 k'in mové niméro 1, parske kan lé niméro 1, sé touzour, tou lé zour, i fo roulé dovan la sèn pou rès o top nivo. Rogard lé sportif, par égzanp, hein. Kan ou néna in morso konmsa, ke la fonksioné, la fonksioné, la fonksioné, lézot morso ke sa ni dèrièr, par égzanp, hein, i fo osi ke sa fonksionn, oubien sinon, na touzour inn ki kouv lot. É la, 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 la. Mi pran légzanp, par égzanp, hein, parske sé li, moin di, mi pé dir, hein, sé la shantèz malgash ke la sorti son morso, i apèl, koman i apèl ankor ? Mi rapèl pi, moin, li lé la, lot koté, laba, la, hein ? Non, pa Sandria, hein, na 20 an ki lé la, hein. Li shant L'amour comme une cigarette, Ah, Tiana. Tiana, Tiana. Tiana. É son morso la, hein, la fé ali in ti pé défo parske pandan dé zané, se morso la, lété o dovan de la sèn é tout sé morso ke li la fé a koté, lété in ti pé dan lonb, hein. É donk, i vé dir ke toultan, sé in challenge. I fo alé trouv dé morso pou èt o dovan de la sèn, non ? É sé bann demoun ki ékri pou ou, konm Cédric é tout sa, banna na di travay a fèr. Ah oui. Hein ? Non, mé mi pans pa ke nora in sousi. Mé pétèt, mi koné pa si sera le bon morso ki sera osi intans, osi puisan ke Premier Pas. Mé mi pans ke si, kan mèm, hein. Parske na dé, troi ti morso ke néna demoun i komans bien adoré, mé énorméman. Ouais, ouais. Ke lé shokan ziska. Ouais, ouais. Mi pans ke va alé parèy. É Premier Pas, par égzanp, dans la peau de quelqu'un d'autre n'aurait pas été le premier pas avec Émilie Evara. Mi pans pa. Non. Non, il faut avoir vécu cette histoire. Ouais, ouais. Voilà, voilà. Sé konm in rougay sosis, sa, sé in rougay sosis, mé si li lé fé avèk tèl pèrsone, na pa le mèm gou. Voilà, osi. La mèm parèy. Ok. Ben, si nou mèt in ti kou le clip Premier Pas, ok ? Ok, pa de sousi. Lé bon ? Lé bon. Sa va ? Li la fine kal sa laba. É ben, lé parti, apré nou rovien apré. Alé. Mèm kan mi lé pa a koté, dan mon tèt na rienk aou mi pans. Sé pa mi fo ke ou koné ke rès tousèl lé pa fasil de mon koté. Mon kèr lé gro, mé pou ma ramasé. Lé zané i pas é i rosanm, domaz nou lé touzour pa ansanm. Mi vèy si ou, mé de loin lé pa fasil. Ou kroi ma lé pa frazil. Mi imazine ma lé dan out bra. Pas la nuit dan le mèm dra. Domin, pétèt ke va arivé, ou va fé se promié pa, mi atann ke sa. Pou dir amoin, ma shéri, moin mi èm aou, akoz avan ma pa koz èk ou. Pou nou ratrap nout pasé. Mi koné mi èm tro révé, mé kan mi rèv, moin lé éré. Domin, pétèt ke va arivé, ou va fé se promié pa, mi atann ke sa. Pou dir amoin, ma shéri, moin mi èm aou, akoz avan ma pa koz èk ou. Pou nou ratrap nout pasé. Mi koné mi èm tro révé, mé kan mi rèv, moin lé éré. Mèm kan nou dé lé pa a koté, dan mon tèt na rienk aou mi pans. Sé pa mi fo ke ou koné ke rès tousèl lé pa fasil de mon koté. Mon kèr lé gro, mé pou ma ramasé. Lé zané i pas é i rosanm, domaz nou lé touzour pa ansanm. Mi vèy amoin lé pa frazil. Mi imazine amoin lé dan out bra. Pas la nuit dan le mèm dra. Domin, pétèt ke va arivé, ou va fé se promié pa, mi atann ke sa. Pou dir amoin, ma chérie, moin mi èm aou, akoz avan ma pa koz èk ou. Fo nou ratrap nout pasé. Mi koné mi èm tro révé, mé kan mi rèv, moin lé éré. Domin, pétèt ke va arivé, ou va fé se promié pa, mi atann ke sa. Pou dir amoin, ma chérie, moin mi èm aou, akoz avan ma pa koz èk ou. Fo nou ratrap nout pasé. Mi koné mi èm tro révé, mé kan mi rèv, moin lé éré. Domin, pétèt ke va arivé, ou va fé se promié pa, mi atann ke sa. Pou dir amoin, ma chérie, moin mi èm aou, akoz avan ma pa koz èk ou. Fo nou ratrap nout pasé. Mi koné mi èm tro révé, mé kan mi rèv, moin lé éré. Eh ben, nous revoilà après ce clip de Émilie Ivara. Premier pas, hein, Émilie est partie, a laissé la place à Cédric. Bonjour Cédric. Bonjour Jean-Claude. Hein, ça va bien ? Cédric Grondin. Hein ? Ah ouais, ékout, ou vé le nom, in nom yab, mé sé in tèt pa, koi. Parce qu'en fait, tout le monde connaît Cédric, mais allez demander à un moun dans le chemin, Cédric, comment il appelle, quoique ce serait une bonne question un jour à poser, ça, hein. Ouais. Cédric, ékout, nom d'artiste depuis toujours. Ou la pa fé dan le flou-flou, c'est-à-dire que ou pa pran in nom d'artiste différent. Ben, sé out prénom. En fin de compte, mèm le mo analiz kolé avèk lété pa fé pou, hein. Ouais, ouais. Sé bann journalis. Cédric Analyse, maintenant, tout le monde dit ça. Ouais, sé bann journalis, sa, la fé sa o dépar. Ouais. É du kou, kan in moun té vé dir kèl Cédric sa, ben, té di Cédric Analyse avèk. Inn la di, dé la di, pou zordi mi fé pi in kont. Ouais, ouais. Mé o dépar, ma gard zis mon prénom, moin, sé pa Cédric Analyse, sé Cédric tout court o dépar, ouais. D'accord. Mais très bien de dire ça. Moin, konmsa, ou remèt les pendules à l'heure, ou bien des points sur les i. Enfin, non, sé pa in problèm, hein, mé voilà, non. D'accord, alors. Et Cédric a aussi, donc, bien entendu, du groupe Analyse et le groupe Crislo. Crislo. Alors, ma pa tro bien konpri, Christian. Néna in diférans ant Crislo é Analyse, ou bien sé la mèm shoz, comme on dirait en bon latin, in solidum, les deux ? En fait, la, comme je dis, Analyse, c'est le groupe Analyse. Il y a le groupe Analyse, et dans le groupe, dans Crislo, Crislo, on a pas mal de groupes. Il y a Mathurine, il y a Herbanou, il y a pas mal de groupes qui fait partie de la famille de Crislo. D'accord. Et Analyse, c'est le groupe Analyse. Voilà. Et puis, Analyse, au départ, c'était l'association Analyse, et qui gère le groupe Analyse. Et moin la mont une boîte de production qui s'appelle Crislo, qui gère Analyse et d'autres, D'accord, alors. Hein, et dans le groupe de Crislo et aussi dans le groupe Analyse, Cédric, ou lé in ti pé le chef d'orchestre ladan, ou parèy ke sé ou ki mèn banna a la bagèt, parske chef d'orchestre néna in bagèt, non ? Hein ? Bah, en fin de compte, shakinn néna in rol pou fé dedan. Christian, kom li lé le patron anlèr, ouais, sé li ki shèrsh lé kontra, sé li ki di kosa nou doi fèr. Amoin, plis le koté mizisien, mi ankad le bann frèr, kom i di alor. É apré, odela de sa osi, i di ke kom zordi, néna plizièr kord a son ark, mi lé oblizé osi de mon koté fé in ti pé de shoz osi. Mé tousala, i regroup Crislo avèk, parske moin, mi néna osi Voldan Tarlé a koté, mé mi néna lé konpozision ke mi fé pou dot artis, mé o final, i retourn touzour sur Crislo apré, koi. Ouais, ouais, hein. Et en parlant de Cédric ou mèm, hein, pa Crislo, pa Analyse, Cédric ou mèm, dé troi morso sé dernié tan ou lavé sorti la. Sé dernié tan, koman, pou moin, pou demoun, pou ou, ouais, avèk Essentiel, par exemple, Ouais, mé sa, i fé parti de Crislo mèm, parske sé le group Analyse. An fin de kont, in kontiniasion, an fèt. Voilà, an fin de kont, i fo pa fé tro d'amalgam, mé an fin de kont, le Crislo, zordi, sé in boit de prodiksion é osi d'organizasion de spèktak. Mé Analyse, sé in group parmi dot dan sosiété. É voilà, néna dot shantèr ki fé lé dan, on diré, dan le moul. Mé kan la, sé nou parl Cédric, mé Cédric lé la dopi laz, kèl az, dan Analyse, Cédric, laz moin. Ouais, mé avèk 15 an, koi. 15 an. Oui. 15 an. Ouais, ouais, ouais. Bin, mi démar o azar, alé, bon, A ma mère, par égzanp, di, A ma mère, sé in gro tube. Hein ? Mi di, a shak foi i ariv fèt dé mèr, mi di, Sédrik, mi mor, mi mor, dan mon tan, mi antann koman morso A ma mère la, koman ? A ma mère, mi di, Sédrik la fé A ma mère, ou konpran la ? Ouais, ouais. É kan mi fé A ma mère, Sédrik lé sinp mizisien, tout le moun i koné pa Sédrik. Sé in anbrouyon, mi di, konpran, ouais. É Sédrik, té shant pa avan, hein, ou té plito mizisien avan o dépar. Avan, mi té préfèr, si, mi té fé plito klavié, lé konpozision é sèrtin tèks, mi té intérès pa moin de shanté. An fin de kont, la zamé été dan la tèt k'in sèl zour mi noré devni shantèr. Ouais, ouais. Apré, sé la fors dé shoz ke zordi moin lé la, mé an fin de kont, lojik pétèt, non ? Parske kan ou lé mizisien, ou lé konpozitèr, ou ékri, a in moman doné, i fo bien k'ou shant in pé osi, non ? Ben, i dépan sak ou vé, parske néna dé pèrsone ki fé sa pou avoir in bi final, sétadir ke komans pti, é apré, a la fin, èt shantèr. Mé amoin, lété plito d'ékrir, de konpozé ziska la fin. É apré, ben, kom ou la di, hein, sé in promès ke moin la fé, in kouzine lé désédé, li la di amoin shant pou li, épi moin la aksèpté de fèr. É suit a la, ben, la u plin de shanjman dan le group parske zistoman, moin la désidé de fèr sa. Ben, moin té oblizé port dé, troi zafèr si mon zépol é ziska zordi, mi kontinié. É ben, voilà, koi. Dakor, alor, OK. Hein, é Chrislo, Analyse é tousa, i rès pa konmsa la, i kontinié, i avans, hein, mèm 15 an pli tar, avèk dé dat, avèk dé konsèr, avèk dé plato é tousa. Alor, proshin, sé koi la, Chrislo ? Ben, an fèt, moin la pa mal de plato. É la, nou pans, nou komans, bon, Émilie, tout le moun i koné, néna in bébé. Ouais. Donk, lès Émilie souf in kou. É la, mi di, la, bientô, nou komans mèt Émilie in ti kou si la rout mintnan, donk, le but, mon but amoin pèrsonèlman, ouais, sé ke Émilie i rès pa si son promié pa, mé nou fé atak le dézièm pa, tu vois. Ah bon ? Donk, moin la kèlk manifestasion ke mi mèt an plas. Ékout, oui, ankor laba. Non, mi di, ouais, mé li lé pa o kouran, parske moin, mi komans mèt an, mon rol, moin, sé de mèt an plas sèrtin shoz, ou konpran ? Dakor. Donk, disi fin d'ané, mi komans mèt in ti pé an plas lé Dupiton, par égzanp, hein. Donk, lé Dupiton, Émilie sera dedan, tu vois. Fèt Frèz, Émilie sera dedan, tu vois. Donk, nou va mèt Émilie in ti pé an évidans si sèrtin sèn. Èl sera pétèt pa sèl, pétèt Sédrik sera la pou akonpagn aèl, pou èl, èl fé son dézièm pa, tu vois. Sé kan mèm, kom ma fé pou Sédrik. Parèy, tu vois. Dakor, donk, dakor. Tout le moun té pansé pa ke Sédrik noré, entre guillemets, mi diré, éksplozé konmsa, tu vois. Ouais, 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 ouais. La, le but, sé k'Émilie, parèy. Mé néna in késtion ou demoun la di amoin, mi arépèt aou, ousa ou trouv tout se tèks-la ? Ben, moin, déza, mi fièr de Sédrik. Moin, mi fièr de Sédrik parske sé dé poèm prèsk retransposé dan la shanson, prèsk. Ah, moin, mi fièr parske li la pri mon relé an dous, ouais, donk, O dépar, sété Christian ki ékrivé, hein, Cédric ? Apré, Cédric la pran le relé. Oubien mèm o dépar, li la repran, nou té fé ansanm, nou té fé ansanm, nou té ékri, ékri. Mé la, li ékri, mi di, moin, kom mi gard la ligné d'Analyse an 96, ou in trik konmsa. Ah ouais. Sédrik té mizisien, apré, li té konpoz, apré, li té ékri, épi di kou, li di, bol dan ta, é Analyse é tou. Lé jan i voi Sédrik la. Sédrik, kèlkepar, li pèrmé a Analyse de rèsté jenn. Le group i vièyi, Analyse na 20 an, na fé 20 an, mé Sédrik i pèrmé de rèsté Analyse jenn. Sédrik la shanté, Ludovic la pri le klavié, son fiyèl. Son fiyèl. É Ludovic la mèt o klavié pou zoué, tu vois. Donk, in zour, ke si mi devré arété ou mi lé tro vié, mi koné ke moin néna in bon otèr-konpozitèr, moin néna in bon klavié dèrièr, é Émilie la repri le relé de la fami, é lé osi jenn. Donk, Analyse, si tout va bien, avèk Cédric, Émilie é konsor, zot i parti pou fé ankor 40 an, sa, moin, mi fé pa 40 an, ouais. Ah, ou sa, sa, mé banna lé parti pou fé, hein, avèk tout sa morso ou la ékri, ou néna ankor pou ékri. La, néna ankor de, kom di an bon fransé, de lank a koulé sou le stilo. Avèk son album Vol dan ta é tou. Oui, l'album Vol dan ta. Alors oui, l'actualité de Cédric et le groupe Analyse, bien entendu, c'est quoi actuellement ? Ben, an fin de kont, la, i tonm bien si la nou parl de sa, vi k'an fin de kont, Analyse lé sir, lé fé pou diré. Par kont, sak nou la pa di, sé ke lé pa oblizé ke soi moin an tan ke shantèr. Sé ke nou lé la pou édé, anfin, pou fé sak Analyse i pèrsis dan la mizik lokal. Mé, kom nou la di, hein, sèt ané, moin, mon intansion de bien finir lané é rèspèk tout lé kontra ke Christian la déza, ke Chrislo néna osi. Mé sirtou ke nou sa osi, ben, kontinié kom nou la fé o dépar, sétadir prézant kèlkin d'ot osi. Parske, ben, amoin pèrsonèlman, hein, mi trouv ke la bouk lété bouklé é ke la, le koté otèr-konpozitèr sera touzour la é akonpagn le group Analyse osi. Mé nou sera touzour la, nou dé lien, pa kom, vé dir, sa arété, ke i suiv pi. O kontrèr, avèk in pé de rekil, mi pans nou pous ankor d'ot pèrsone pou ke Analyse i kontinié èt la. Dakor, du sang neuf. Voilà, du sang neuf. Voilà, du sang neuf, ok. É Analyse la touzour été konmsa. Ouais, ouais. Mi di, bonpé de moun i la pétèt oublié Jerry Collet. Nou la démaré avèk Jerry Collet o débi, o débi, o débi, tu vois. Ouais, ouais. La, mi di, la, nou pas Johnny, Analyse, la, mi di, la, sé Cédric. Apré, nou nora ankor d'ot. Mé la baz, avèk Fabrice Virginius, ke moin, mi èmré bien sité Fabrice Virginius, Donna, sa té mon bann pilié, koi. Sé bann gars la, dopi la kréasion Analyse, bann la, tu vois. Ouais, ouais. Fo pa oublié, banna, Julien, Julien Jacquemart. Jacquemart. Yo, sa sé mon bann pilié, konm la, sé, tousèl ou pé pa fé kékshoz, hein. Mi di, moin néna in bone ékip dèrièr, hein, donk, mi di, mèm moin lé pa la, sé de kontinié fé se bann morso, bann Julien, dakor, alor, hein, OK. Ben, ékout, ben, ou koné, nou komans koz avèk de Cédric, na 20 an, hein, kan mèm, hein, na zistoir pou rakonté la-dsi, avèk dé zanèkdot sirman, forséman, hein. É pi apré, in vi artistik avèk Cédric, avèk ou, avèk Émilie, tousa, ki été, lé la, é kontinié apré pli tar, hein. Ouais. É an parlan, ou néna in dat osi, le 29, an out ou non ? Ben, ou la oublié, non ? Hein ? Oublié, le 13, an kolaborasion avèk Kanal Austral, isi, hein. Avèk Kanal Austral, le 13 out. Alé, sa kit anou, i oubli, hein. Non, non, le 13 out, nou va dir dé foi, ou mèm troi foi, le 13 out, ben, sé a Sainte-Marie, dan la sal d'animasion, nou fé la soiré dé hits kréol. Dakor, alor, OK. I rès in pé dan la kontinuité dé 20 an du group Analyse, sof ke la nou invit Manu, toujour, Manu Lima, té Gordon Anderson, mé pou dé rézon administrativ, Gordon poura pa vnir. Donk Manu Lima, i ranplas Gordon o pié levé, sé lé gars ki fé parti de Chrislo. Dakor. De l'extérieur, hein, donk Manu Lima sera la, donk sé le 13 out, avèk Émilie Ivara, é ki, Jérôme Payet, Jérôme Miquel, é an morisien, nou invit Sylvain Kaicharan. Ouais. Ouais, Analyse, in gro plato, alor, Cédric, koi. É dan in sal ousa pa bonpé de moun, hein, 800 plas solman. Lé plas lé limité. Hein. Lé plas lé limité, mé mi pans, onètman, si néna dé jan lé intérésé, ki voudré vnir voir, sera koi, 25 minit avèk Sylvain Kaicharan ki va reprézant l'île Maurice. Nora 1 èr é dmi avèk tout lé zartis de La Réunion, hein, konm mi vien de sité. Ansuit, nora osi in demi-èr avèk Cabo Verde Show. É, mé mi pans ke in semèn ou dé semèn avan, dakor, sera plin. Sé konplé. Donk, si o ka lé jan i vé rézèrvé, néna in niméro téléfone ki s'afish la-dsi, la, i pé apèl sa, hein. Exactement. Sinon, lé sur monticket.re de tout fason. Monticket.re, konm, é pi Kanal Austral, ki lé nout partenèr ofisièl. OK, OK. De tout fason, nou néna le spot ki pas é ki pasra in ti kou in instan apré lémision, tout de suit la, zis pou, ben, i rafréshi in ti pé zot mémoir. An tou ka, mèrsi bonpé, hein, Cédric. Mèrsi, Christian. Nou remèrsi osi Émilie lé toujour de lot koté laba. Nou té dan lémision Parole d'artiste avèk dé zartis, bien antandu. É nou fini sur lésansièl. Alé, largé. Nou la pa di lésansièl, nou la di lésansièl, hein. Mé nou néna ankor bonpé d'ésansièl a dir. É nou fini la-dsi, épi nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision de Parole d'artiste, é toujour sur Kanal Austral é sur Piment TV. Alé, nou artrouv. Kan la vi la fé ke nou kroiz anou, kan ou la di ou vé de moin pou toujour, moin té fine konprann, non, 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 ke moin té fou d'ou. Sé isi ke nou va démar nout vi. Wi, isi nou va konstrui nout fami é konbat ansanm. Non, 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 sèt la éséy kraz anou. Konm di sèrtin, pétèt out dé zié té fèrmé. Lé vré osi, ou mérit myé ke moin, mi koné, mé sé moin pourtan. Non, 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 ou vé opré de ou. Konbien de pèn é de soufrans nou la afronté. Mé kan i èm, tousa i kont pa, ou koné, kan nou lé ansanm. Non, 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 la poin lé pli for ke nou. Mé kinport landroi ousa nou sera, mé kinport lé moiyin ke nou nora, mé lésansièl sirtou, sé ke dan tousa, i fo ke sé ou lé koté moin. Mé kinport landroi ousa nou sera, kinport lé moiyin ke nou nora, mé lésansièl sirtou, sé ke dan tousa, i fo ke sé ou lé koté moin. moin té fine konprann, non, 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 ke moin té fout ou. Sé isi ke nou va démar nout vi. Wi, isi, nou va konstrui nout fami é konbat ansanm. Non, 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 sèt la éséy kraz anou. Kom di sèrtin, pétèt out dé zié té fèrmé. Lé vré osi, ou mérit myé ke moin, mi koné, mé sé moin pourtan. Non, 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 ou vé pré de ou. Konbien de pèn é de soufrans nou la afronté. Mé kan i èm, tousa i kont pa, ou koné, kan nou lé ansanm. Non, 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 la poin lé pli for ke nou. Mé kinport landroi ousa nou sera, mé kinport lé moiyin ke nou nora, mé lésansièl sirtou, sé ke dan tousa, i fo ke sé ou lé koté moin.